Oke. Papa ganteng. Yeay! Mama cantik. Yeay! Kakak ganteng. Yeay! Putri cantik. Tidak ada yang baik. Oke, ulang, ulang, ulang. Ya, coba, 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 coba. Coba bilang begitu, putri cantik. Putri cantik. Ulang, ulang, situ kasih keras, situ kasih keras. Bilang putri cantik. Putri cantik.